Nangtum vang ma vangve ma chonat lo yo. I love you. Tran, tran, tran. ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे। इसका लाइट थोड़ा सा रेडिश करूँ। Waiting for you to join the stream. Hello. आज एक पार्टी मेरी तरफ से। बुबा, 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 महबूबा। नए नए मस्ती में है दिल दुब्बा। महबूबा। नए नए मस्ती में। Hello, hello, chapter 1, hello. Vang phit phit ante ho, direct lo ke. Pilo mati ko kethe angkor ho. Samili, where is Samili? Sorry. What is that? Let me have the camera near to me. Just a moment, please. Mesen lang chapri. Chapri is not a bad word, okay? Hello, hello. You can Daisy Phangchopi. Hello. First comment pilo piji nang. First comment hai. First comment neli piji abangke penap lote video nangklangpo. Hello Rupali. Thanks for joining the stream. Tuve chapter 1, tuve si vangji pulo, ma tuve abangke Karbi Anglong ASEB a situation si nangtum chinilo ke. Arve kejang lo pulo tangte current ave. Yo, laso ajoine ma tuve abangke vang longledetlo. Tuve nangkanghong atum do hoi hoi bon inut abang hini, mateng hong nak lo tuve abangke. Si tuve alar si nungve ke vang chot lo, par abangke penap penap abangke vangvedet tahai bon. Dei, non si chethan ma penap abangke vangvedet tahai. Nang girlfriend nangpaklang tha, atumi ke upload a video along ne girlfriend paklang thedong le mang tum. Hei, kenang tum. Lang pame pame ning pulo ke. Good night kali lang, meyang pama, yang ritha ti hadu sinang. Lom suwe lang leng tum ta. Joshua Ingti Kathar. Alangphan neli live nangkejoin dun apot choro parpiklo. Love you, Sir Pinpo. Love you too. And love you everyone, especially for Timungpi. Tuve 12 lo me kejang nangkanghong lok. Current avedet tiko, son ho, yuron dam eli lu yu. Pilo klem pon ke. Na, na, na. Alamso arjulang ma ho. Son lo do pu ke yang ting sang ke. Tuve ta lason lok lo. Ha, paji krehini an lo, kedo ne ta. Vangji bon, vangji bon pu an. Ne, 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 arloso chingki rong titi bo live vangvedet ke, kachingkiji arloso ta avedetlo yo, to lapu comment pida no dolang, doi pute do nang lapu. Phone ke avelo, phone ke isivet le. Al ko yo. Nangtum adak atur, nangtum ahirjume, light ke off kalilo. Current si damjuilo, nangtum adak atur ahirjume pen puthot current vangthusi itum kalilo, nangtum ne arje nangthek thulonglo. Thank you, those who type big fan. Thank you from my side. Big fan. Itum hem a fan ta the-o. Nangli number longji ma? Kopi aphan si nangtum number kenangji pulo thanji ma? Ne girlfriend ke Timungpi. Nang believe le bang ta do bo. Pilo believe le mane pi hormu lo? Arvejang, non ke Arvejang Bombay Tokbi Vlog, ses lo ko, ses lo, di. Na, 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 light ups the wall. Ne nangpulo ke, pan isi ke upload video ra pulo. Di, pirthe amonit atum amek kejang lo pulo tangte India aso atum ke amek keprang lo. La apotsi population ta chan varet lo. Nungve ke rengmesen, ne ajo abang ta rengmesen, I'm from Assam, but I'm staying here in Nepal. How's Nepal? How is Nepal? Who's comment that? Who's commenting that? Let me check your comment. I'm from Assam. Christy Relatable Things. How is Nepal? Can you define that? Rupali Timungpi non he nang girlfriend ke thet ke. Nang girlfriend ke Lily Bandi, ne girlfriend ke Lily lo, thamne lo nangtum theklonglo mati ko. Sangmarli, Komarli, Sangmarli kali, Komarli pu abang ho di. Tung tisar ta sinama to, to, to. Gmail along nang longpo nang, son ho, nang message nangpinoi Gmail along. Isi bak a-mail nang draft. Rose Chom 30. Ma aphan la Rose Chom ning ho. Ne, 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 kopai ave boss, neli ke MB khatam. Oh, ko nangtum ke Chrome si browser red bon le lasi MB ik det titi lo. Nepal's good, but I am missing Assam and my name is Christina. Wow, good Christina. We miss you too. Sunda Korte nang chonghong dinglo Karbi Funny. Karbi Funny CIF. Alipson, he? Karbi Funny CIF. Ne langpo ho. Aphan Hindi alam pen lok reply tha sir. Hindi alam pen lok ke chiru vong buko. Aphan nangli ta crush o bon di siap ti bangso. Choro lo, choro lo, choro lo. Kolvar lo ho. Dhut triga. 4G yo, pinung veke koson ajat lo ho. Where is Christy? I am learning Karbi nowadays. Yes, you can learn from me too. And trying to roast like you. Do you understand Karbi language now? Christina. Big fan from Langmepi. Thank you, thank you, Ingti Chobai. Asapso nangli ahin pen he. Pine ison he. Alam nalham. Who's commented? Monsing Tokbi, where is comments? Mensing, Mensing, Mensing. I haven't see your comment, Mensing. Comment me again. एक और बार comment करो, हम फिर से देखेंगे। Neli ke Tarabasa pen. Chere Tungjangpo. Oh, Chere Tungjangpo. Choro lo, choro lo. Good night, good night. Klangrim. Klangrim de rengko 7:20 le. Network, network, network me-o-edet rokom jo. Ajo vang ke 5G le nungve 4G do chot. Alom sopi tong sunang de. Good. You may learn, you may learn, you can learn. Nothing is impossible. My favorite Klarbong, Klarsong, Klarsong, Klimson, Klarsong. Lapute nang girlfriend Lily pen video album isi bak nanglang ingtung duk. To, to, to. Lily pen album di, Lily pen album putangte non nang pa clear pu de. With. What to say that? VFX. VFX Lily. Kadokave ladak kedo-an akorte ingjir atum Ingti Chobai a YouTube channel humri damtha. Nanglilong nangpajut un-elo bon to thangthe. Nangtum pajut un-elo pu tangte neli lun ingjir nangjut nanglun pirong pu nang ho. Where is the songs that I can sing for you? That I would like to sing, I have wrote a song for you all. Do you know that? Where did I wrote that? I forgot. Medina Tissopi, good night, good night, good night. I wrote a song for you all. Let me check the song. Ajerso ade ho, ajerso ade ketok enta. Ne ketok petang pu dei. This is just a parody songs of Nepali. Nang pen ne chekak tanglo. Tama ko. Nang pen ne chekak tanglo. Vangvelo nangdung ane. Mo karli apor tame, ra ili chetang nangne. Wan an ke mo pejut nang dei. Nangli apot lam kethan cheso avedet titi. Lam chethan cheso ta kopisi ale do pu mati ko. Ananya Pandey kalidet ke ho. Network me-o, 5G lo ko yo, thangthe lo bon nangparan ke chat pu bon. To thangthe sarkuru non tame vang tame. Neli sabon he, netum ke sabon kelok. Sabon phelu. Netum lapu along ke Kranti pu, laso Kranti asabon abang ke Meghalaya pensi kevan van pu bang ye than than kali ne kalang ne. Netum ke lasi kachingthi hu aphrang aphrang. Okay, sabon kedo, sabon kelir kedo, kali, sabon kelir kedo, ke tem sabon kelir si kachingthi. Dei, sir nangpinongvi English alun lunvek nangji. A lonely road cross another coastal line, miles away from those I love, purpose hard to find. While I recall the word you spoke to me, pictures and some memories will have to help me through. Oh yeah. Dear God, the only thing I ask of you is to hold me when I'm not alone, when I'm much too far away. Only the person who can be true to you, but I left the way I found you, and now I wish to stay, 'cause I'm lonely, I'm tired. Chokche damjoi pu. Jirikindeng, West Karbi Anglong. I'm missing you again. No, no. Kopi alun ma arju mesen ke, pamoni Karbi alun alun bang ma. Nang pen ne chekak tanglo, vangvelo nangdung ane. Mo karli apor tame, ra ili chetang nangne. Dear God, oof, bro, adorable. Arju mesen di lake. Yo man. Alun tisar. Hurt your man. Ne ke English alun arjuje ho. Karbi alun ta ban ban alun si karju. Chinilo ma. Give me a goosebumps. Thank you, Christina. I think Christina. You told me your name Christina, isn't it? Thank you, thank you. Nice voice, bhai. Ne si arju me-up he. Assamese alun di ho. Monto Ingti. তোমাৰ বগা দুগালৰ এটি ধুনীয়াকৈ তিল, অ মইনা ভালেই লাগে তাকেনো দেখি। মোৰ মনৰ আকাশৰ তুমি তৰা জোনাকী, অ মইনা তয়ো যে হো তোমাকে বেলি ঐ কি। জুৰিয়াই ওঠৰে কোমল তোৰক বিচাৰি, নজনাকৈ মন, নজনাকৈ মন, নীলানো কাঢ়ি, sarpimar bolot, sarpimar bolot so atum ta non ke. Bang apenan thidun longle thekthek de therak re mako nisi arjumi u pu he pu ha. To chol tiko ya tamilo. Chomang alun, Chomang, I don't know Chomang language. Nang arbu dak lang. To, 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 arbu tame asong. I will see you someday. Samson Hanse aphan Boro Plus nangpilok tha ni lapu-an ne pupe. They are personal. Alangtum aning kehang le ke-ik kali lo mati komarli. Bye bye bro. Good night. Have your cross dream. And have your cross dream. Thank you. Can you sing a song, Nepali song, Nepali song, Nepali song? What is that? Warude Kanadasu. La Nepali li bo. This is not a Nepali, I think. When I'm create to one lost breed. Hey, hey, sorry, sorry, I'm from Bokajan. No, Bokajan. If it is Bokajan, then you may be Karbi. Am I right? Recording aphan Hojai damnang bu. Damnang, damnang, class 1 damnang. Sumsi Aseng. Ve, sorry, I will. Hey, I will you lay. Talk you. What do you want to say, Christy? I didn't understand that. Good night, sir. Good night. Ne pirthe athak ke language ning dok nai ke English henlo sir. Nang ke thekpik anji bo English language. English hai a little bit. Masap so bak thek. Sami aphan le seng chehang dunji ta tangnak dunchot. Seng chehang det aphi ta nangkelang selet. Karbi pi ma Christina. Bokajan. Na, Bokajan, Inghan Langbung. Sangbom, oh, Sangbom mo jak ve. Yes, I am Karbi. Tell me your full name. Lunji te lun pameka kodei, therak rim halun thekthe te du joinon. Therak ri tiko lun hilun ke hu, therak nangne. Dei, hi, I'm from Silonijan, Karbi lun hilun chom thakorte. Ne ong akleng asopi, kethe keding biriri, abang lok le ikliklik ta raje keme kom kali, ne kachelang dam ahut ke katherak ta kom kali, katherak ma pu kali te kachehok ta kom kali. Korpi nang pen ajoine, korpi nang pen ajoine, jadi kaike sung tangte, krengkre kaike mekri ne, nangphan ne nangren longle te ne dak do de so pirthe. Ajo keme Kameswari laso alu, laso lam chubai pot. Thangthe ti ho, thangthe ti. Lahai ke kangnek ahan milo, Christina. Nangphan real nangtheklong-etlo sir. Chiso det di nang ta real ke. Nalo mako ne chiso theklong-e. Ne kehong dam ta pen chi thulang po. Christina Teronpi to chorolo ni nang. Lapuson nangpangnek dun thek apot. Aphan ke video van thuji lang ma, I am waiting. Jongsi nangtum le lang thuji lang pulo tangte video ke van thupo. Samson aphan sita, Madhu aphan sita, penap abang, da ka, da nangtum pilo aphan si pen aphan toi ho. The Secret Life. The Secret Life, The Secret Video, penap theklongpo. Dei. Jumi san alun. Ining ketok nai alun he. इस मोड़ पे जाते हैं, कुछ सुस्त कदम रस्ते, कुछ तेज कदम राहें। पत्थर की हवेली को शीशे के घर उन्होंने, English alun kelun thekthe, neke arju ta arjujelang. English alun dei. Do you know what I am for? Hello, Artungjang. Hello bro, hello bro. Nangli lam ningje si arjulong lote mek prang dak titi. Thank you. Choro lulun kilun mesen pu bang aphan. Nangli long ke kangnek ahan mi do-o. Non pingve ke do-o e. Live along kevang ahut ke kangnek ahan mi do-o e. Dei, pu live abang ke memen sang lu chok, ipo dokok ti mati. Chesik long nangji ke ha. Nangning kehang nai alun lun tha. Ning kehang nai alun ke ne arni vang si chelar hoi ti ti ka. Pini abang non lom ke iri bak dopo karju ho. Dip dip dover non malom nesengve along. Khang el bon kangjarji nangsengve along. Nejuji alam do jongsi chetong. Tamane chetong longledet lang rokom bon di, alun ketok ahut ha. Chobaibai lamthe kethom. Arloso atum lam kachobaibai lamthe kethom nangthan tha. Koson arloso atum aphan abang lo. Dei, kali angton thanu tin aphan arloso aphan pakoi pai potang te hala akemesen atum ta ning oi lagi. Hala kachobaibai atum ta ning oi lagi. Dei, lasi la koson arloso atum aphan masi than. Chingki mesen atum ma, chingki nodak atum ma, mate mit normal atum ma. Arloso atum kachobaibai he. Nephan ke nangchobaibai pin lang ta. Nangchobai abang ta avedet lang po yo. Christina, ni Christina. Nangli ta YouTube channel do bon di. Nanglangpo dei, nangli channel along ta. Broken Heart alun English ke thakthit ko. Limit tana lo. Ahan mi nangji asap boss. Ahan mi he. Live ingtonnon. To ingtonji. Te 11:30 an pa. Ante sir, ati ma kapakleng avo lo. Lake avo si kapakleng lo. Relationship kedo atum kachobaibai alam he koson honi ta face longle pin lang ho. Ne mathapo dei, malomso 5 second aphan ne mathapo dei. Kopi alam pen kachobaibai pu ke. Leo la. Phone kachingki selet lo pute. Nepo ke bang. Katu ya. Dokok. Dei. Anke thekdetlo enta ho. Nangthan abang ta avedet ma. My name is you, one, one, one. Nangphan non nangpachobai-etlo sir. Laso pachobai abang he. Komari la Christy relatable thing la pachelai thekpik ju. Kangnek ahan mi dopik la long. Nephan ta nangpangnek hing hing na titilo ning arlo. Athak le klangkli sita he. Pamu ke mek-i mailo mobile ot ta amat nangli live kevang notification che ma to to to. Thank you, Ingti Chobai. Ingti Chobai ta, Ingti Chobai pu ma bisa su ya titilo. English alun lelo ma sir pura ho. English alun ke son alun nung pu ke ho. Thekthe ko English nor jute. Okay, I try. To pakangnek ahan mi paklang to. Christy. Kop kepaflop pu Karbi atum kipupu. Lasi kopi aphan lo than pachin ma. Kepaflop he, kepaflop ke, kepatherak lo ko. Keperem pu abang lo kepaflop ke. Ase angtong jume-u, nening kehang alun. Nanglun pitha korte alun jirke. Ruve jangse rajo, barla becheng achiklo, lali kachetong ajo, nonpu nesengve kedono. Ili kachiju alamo, sengve ne prai un-edetlo, sengve ne prai un-edetlo. O apor vangji komantu, chetong thuji lason ajo. Panta melo dei. Thekthedetlo ta. Chin tapak dam dam. Komatlo kangnek thengnai ha. Chin tapak dam dam. Neli along network abang la-an me de, to pamit chet non Secret Life aphan roast dun tha, Secret Life aphan ke roast a video वो तुमको कल देखने को मिलेंगे। Yo, yo. Non malom asami ke. Non malom asami ke tangka mahal le kave telong dunde raje ke me. Ren meme ta ren longle ri ru atum kapare ke ahem arit le kave ke chelu dunde re nang ke la ne seng ve ke oi e. Ako klimso ahut kai ke li kejui rap kai ke. Lasi seng arlo do e nani nen long ason ke ni ne na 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 na. Chinilo ma komarli. Lasi arloso chingkiji pulo tangte tangka chiri tha. Lasi neke Arleng kethe asopi si ridun rongpo. Pi apotlo ma pulo tangte, Arleng kethe asopi ridunlo pulo tangte, nangli sopi pen jingki no hala blank check ponlo da. Bindas life set. Bijoy Lekthe. Ne sengve ne cheparong, nang pen ne cheren longji son. Lasi thirhet pensi voleng dunbom, jongsi mongve nang japhit phete bong. Kanghon, kanghon, jongsi mongve nang japhit phete bong. Kanghon, kanghon, kanghon. Monjir so kevang aling la nangchusang. Ali, sorry, sorry, sorry. Monjir so kevang aling la nangmumang. La nangchusang kahiring sengve kangsam. Tengneri nangli chiju acharnam. Sine seng nang tengne un-e, un-e detlo nangphan. Chode la anta. Oi Sarbura, mekjang non ko Sarthe live dam ong te nang phida abang. Cholong thekthedet si kipulo tiko ho, nang paphida nang ho. Oi ko Teron, Teron atum ke girlfriend do neng. Thank you so much, akehai korte. Thank you, thank you, you're welcome, thank you. Loneliness alun lun tha. Loneliness क्या होता है? Loneliness, loneliness, loneliness. I don't like it. I avoid loneliness. Loneliness hai, kalau bang ho. Akela pu abang ma. Loneliness নহয়, মই তোমাৰ কাৰণে emptiness গাম দেই, ৰূপালী। There's a better place to live. Emptiness and I'm so lonely, yeah. There's nothing place to hide. Emptiness. तूने मेरे जाना, कभी नहीं जाना। इश्क मेरा, दर्द मेरा है। आशिक तेरा। Kangnek pensi okpran kemelo sar. La ingnek nangji, ingnek nangji. Chinilo ma, English alun nangtoi ver vari nangtum dei. Karbi alun nangtoi tono, Hindi alun nangtoi tono. O korpi chama kishalo pu abang acha chalo ilun jaji yo. Potsi nang ingni lun nang boyfriend ka chok chila, chok chila. Potsi nang nangnuvet nangning ke-oi ma ente. Potsi nang totsulo nang boyfriend. Ai re, chok chila tilu ke mori yo. Noi phong re. One more try, one more try. Potsi nang, potsi nang nangnuvet nang boyfriend kachinghong ma ente. Potsi nang totlunlo nangning ke-oi ma ente. O korpi chama kachalo. Rapsoi thek ai. Rapsok thek ai nangli. Dei, thank you, thank you. Bijoy Lekthe 2 bo, Lekthe 2 ke kaliko ne ke Teron ho, Lekthe 2 ke bang kru le. Bijoy Lekthe 2 aphan nangtum chini ma? Bijoy Lekthe 2 aphan nangtum chini nanglang pulo tangte nang ko ne video nangvanpi thupo, Bijoy Lekthe 2. Dei. Bihek angko chokleman. Loring arvo pini thui thelo. The tanglo emo. Emo, emo. Emo Hajerot pu do dum yong ready ho. Chik thik ko dei, lahai lun abang ke. Sholay alun hai. ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे। Tole nangve ke singer cheman de. Nangtum kopima nangketok si lunpo. Hello Modi Sorkar, I am not Modi Sorkar, I am not Narendra Modi. So lun lo. Emptiness pu mati ante Rupali lake, loneliness pu kali ke Rupali darling ho. Ten teren ten. As kecheng nun ten dal ti ho. Ho emptiness hedi aphrang ni tadu aning hang o. Hindi alun lun tha sir, Hindi alun hai. Let me sing a choti story, pay attention, listen, baby. If you don't wanna listen, kai ko tension, leave it, baby. Life is very short, saiba, always be happy. Design, design na, tension will come and go. Thoda chill mere bhai. Arjulong arjulong le solun. Thalapathy Master alun hai. Let me sing a choti story, pay attention, listen, baby. If you don't wanna listen, kai ko tension, leave it, baby. Life is very short, saiba, always be happy. Design, design na, problems will come and go. Thoda chill mere bhai. Rupali hala ni men than thala panju. Marvel Ronghang aphan. Ik non laso arlo nang chingkidun abang chobai thekvik. Chobai, kachobai pu kalilo lahai kangnek ahan mi pulo. Nangsi juno ong, juno ong te lunledetpo. Jume sen te lunpo. Emo 69 chine nang neli ahin pen non ephong nanglun pitha. Sonjit Ronghang. Behai jine. Alun menten jitin dalu. Laso week vanvek tha Karbi Funny, Karbi Funny CIF heto nangtum demand ong ong lo vanpo dei. Laso week within Saturday. Up to Saturday. Kya song hai? Thank you, Python Insan. Alipson Kathar nephan nangchini ma? Alipson Kathar, nalo ho Alipson Kathar, Rupali aphan chini ma nang? Chini pu nangne comment along yes pu toktha. Sotguru pulo. Marvel Ronghang yo, Rupali nemeng than no Sotguru ta. Yo yo Honey Singh. Hala, Himesh pen collab son som yang te ha. है अपना दिल तो आवारा। धड़कनों में तेरे गीत है मिले हुए। Rupali nangchini ta ho. Rupali nangphan Alipson nangchini ta ho dei. क्या कहूँ कि शर्म से है लब सिले हुए। जुग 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 जुग। देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले। हैं? Sar Parnisi Dongkamukam Rangsina College along kevang nang pine akam do ma, hadak ne KKHOU along assignment nangkachethon. Chingri Timung. Alipson Panjan he, ta Panjan ta dei nangphan ke singer Binong Timung alun, Binong Timung alun he. Nehai kebai adung along, vo tengduk nanghangdunkong, vo tengduk kalilo bon. Live vang ma nangve ke ho, o nangve live vang yo Lijon, ne Lijangpo YouTube channel. Ra chinine nang girlfriend banghini do ti nang. Ne girlfriend banghini do ti. To je thakdang nang te mohon. Python neli lun ta lun chom. Python nang lun ke kosonlo. Arjulong lang hela ko lun ni to. Sonjit Ronghang alun he. Ai tika Rupali darling dhan. Ko tho bang Alipson aphan hang dei Rupali. Sir Sonjit Ronghang alun kya lagana chahiye. Nang ta chini asonte bong ne seng alam. Chini unpo kanghon do kopu-an. Rupha ephan esaro epe nang ta. Nang seng masap ta. WhatsApp along SMS nanglut tha tang ho, Elipson. Rupali kipu. Lily aphan ning dok, Lily aphan ke ning dokpik an lo kone ke. Kangjong si pipli. Kangjong si pipli nangte. Hen, arjulongle la. Okay, Rupali, Rupali message nangpipo tha de. Rupali nang apa mo ne lun kilo nang arjulong ma arjulongle. Arjulong te yes putha, arjulongle te no punon. Sir, arni keme ahut chetong nang de, chetong nang, chetong nang Rameswar Terang. Korte sangpo to, sang, sang ajo keme kadokave aphan mat mat ma kesangji atum an sangnon. Penap thordap prang nangji atum ta dokok tahai, neli ta thordai thordap prang nangji, ong nangli lam arjan kelang he. Funny pic te, ong sir. Neke Teronpi si kachingki, anke ong sir lo. Oi, elang ko do, erlang ke. Chonghong dingpo akimi. Akimi he penap vanpo de. Lily ke arje me uke, Lily ke ne piso ko nang isi dunri. Nang lun kelun lok pute ne mek jangje do to. Alun nangthan no, non he ko ne lunthupo. Nalo ha pi apotlo nang ke nangning mati lang he? Linful. Pi apotlo nang ke nangning mate lang ma ho. Tarzan kali te jungle alun lun tha. Tarzan hadi. Jilele, jilele, ayo, ayo, jilele. Mati me, mati me, ayo, ayo, jilele. Kanghon jongsi mir, kanghon jongsi pipli nang mante. Kanghon jongsi pu lipu, nang jongsi sintu nangman asonte. Ne nangmanji kanghon apipli, nang jongsi ruve le nangman asonte. Ne nangmanji kanghon amonjir. O kanghon rup angrong, ne doverji kaike nangdungsi, nang jongsi Python Insane. Roaster, no, no, no. Singer, yes, yes, yes. Ek overthinking atum me-o ma. Overthinking atum ke intelligent pik. Dei, latum aning repik. Chinilo ma, sitame, behera amonit atum pen kachingki abang thek-o-e, lake overthinking atum lo lapen overthinking atum aphan ke madu ta pachobai un-e. Dei, lapen overthinking atum ke lam ta ningje-o-e. Pen overthinking pen akaheno abang ke kopilo ma ho, itum kaita ining soluk ason dokok titi. Neta lason overthinking lo. Lapen overthinking ke isi doctor aphan ta paklang dam me, lake hypertension apot puji. Dei, Christy. Hypertension nang pilo ho, pressure kelongji a-chance dokokpo. Itum ivi abang he. Dak iphu along anang kele ong chat titi ta ho. Overthinking. Itum matha ong te iphu ta sukling titi mati. Laso apot overthinking lo pu tangte itum dak stroke kelongji a-chance dokok titi. Pu son son si bang chethan than. Si lapen overthinking atum ke dak kaita blood level lo mati. Masi kamatha ta thek chat titi lo. तेरे नाम हमने किया है जीवन अपना सारा सनम. Chokchelang bo, pilo chokchelang kangthir. Jilele, ata, good night, good night, Bronson Teron pu dei korte. Oi to Kabirti, ai non ke 26 year dobom lang. Oi to, to, to. Marvel Ronghang. Ahok lo neta ning suluk do. Python Insane, big fan. Python Insane pilo klem ini telang nang lang ho. Python Insane di short kuru nang girlfriend do, nang girlfriend lo pute Rupali Timungpi ke. Ne girlfriend lo tema ko. Nai Sonjit Ronghang atum pen rong isi vet lo sir. Kalang Mahen Chong Ingti mesen lo mesen lo Langlokso di. Sonjit Rong ta Langlokso menyap. Pi-ok han lo an kecho ke nungve ke lang a-ok. Ne ni si nangkethon. Tarzan, teri jhalak sarfi Rupali, naina jhalak banana. Nang arloso chiri melo sir, mo nang sir varet. Po he ko ne arta ave pilang. Non si ne ke 16 years vela. Ningkan 16 ariso la. Riso ta pun ilang an ke oso la. Dei, amatsi arloso ke chiri nang la. Ai ik jume ong he, aphrang school dun rapet ajirpo lason lun lun ver sita non ke thilot lo laso. Oi, kopi alun abang lo? Ho. Thengtom Killing, Thengson Killing. Rupali si nangkethan lo WhatsApp along short kuru girlfriend. Ai, ta, ta, girlfriend lo te choklo. Alipson. Sir nang rong nat lo. Ne rong kedong kom kom de komarli. Oh, tini tadi lo ko pini tayo. Di thumbnail along ne rong ne men chetok angji pu mate ne tadi lo. Ketong pa mo video shoot rong amat thumbnail abang edit ketong lo. Di cheheruk. Majun kruk, lake lapuson lo, lang ke ador so dak ene, cheheruk nang bo var nangne. Thek thek kachingnu lang ta filter si bikok nangji pu an. Kanghon jongsi mir asonte, ingjar. Kanghon jongsi pipli ma nangmante, ingjar verji ha nang biri an. Ingjar verji nang biri amir an. Pu alun si arjun longle delang tiko. Ho, ho. I love you too, sa Sengkan Engleng. Ik laso question answer nangpitha. Laso arloso Christy Teronpi nephan lam pacho bai pen nelong relationship do, do ne dodun nangji ma. Lam pacho bai kason ha buji lang de ha. Ver ver nangpitha laso arloso Christy Teronpi nephan lam pacho bai pen nelong relationship do ne dodun nangji ma, dodun nangne. Kapacho bai pen pulotangte dodun nangne lo pusi ne pupo, sitame ahokpet pulotangte dodun melo, dodundet no. De kata kapacho bai bai pulotangte mo aphi chinidet te ning choi memeji. First abang ke, first ban, first pen alang, first pen bang kep chingki lo. Abang ke neta do. Pana ke-ong nang chini tanglor lente kopisi kachingkidun nanglang. It's you, hulunun tha, it's you chine ko dei. To, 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 meyang po tum yang o. Son non lom Samson Hanse atum aphan ke. To, Samson Hanse aphan mo langbom na. Dongkamukam, Dongkamukam, Dongkamukam son ho, son ho. Phulum Sarpo. Dongkamukam Phulum Sarpo. Binong, Binong alun pen rong isivet lo boss. Binong pen, Binong alun ke ning avedet. Neli short video abang problem dokok amat kosonsi klem nangji. Kopi a-problem lo Kiri Tisso YTC chethan det tame. Single pu chipuri noi sar ente Rupali aning oilakpo. Than dak non subscriber atum aphan anta ne girlfriend ke Rupali le pu. To ti than nang ho. Apor nangleji le. Ik alang nangchethe. Ik alang nangchethedet ke, chongthuidet ke pulo ma. Di alang nephan first relationship lang pu. So trust pen amat chingkidet lo. Non ke chinilo bonte. So la nangtum banghini angbong koson ma kachingkiji abang anat lo. Di, monit ke ining alam si lam lang kebong ho. Bong ine ini, ine chinidetlo. Mate ne mehai tong pinak pone. Pi aphun pen lo bong nang video ke klem ik ke, neli ke Realme aphone ti ik. Chetong nang, chetong nang, chetong nang. Ko-an angdeng nangli porhe ke, neli ke ong-o-elang. BA pen apar chot. Nenang, nenang, nana. Busy, busy, busy. Nal ho pamo nephan comment nangpidun abang, hala le, Alipson Kathar. Yo, lama lo ho nangkarju ho. Kaha he, kaha he, ala son ho, Thangsen Killing aphan nemen than un tha to. Alipson dolang ma Cocktail Karbi pu mati. Cocktail Karbi he. Pi apotsi cocktail pinak lo ho? May I know the reason, please? Ne ong ta hadak si charli ti KKHOU along Rangsina College. Ne ta dak si charli bomlo ke ante. Are Python, kali Python, Python kopilo keklem. Hello, hello, hello. Ne ta chini ingtungduk lo ho. Lahai ke arju re nangnelo, han han ke ho, komarli ho, ne dehar jak et puson ke. Nangtum kopine nangkethan nangji ason do pulo tangte. Ne years ke non si 20 years avelang, Sotkuru Teron do nangthan lo dei ho. Nemen ke Sotkuru Teron. Hello Kuru bhai, hello Kiri Kathar, Kiri Kathar. Halaso Kiri libo. 16 years anat lang amat BA ta pass thu det angmum ta chinghon varet ti neli ta. Lalu, laso alam lo, 16 years si BA pass det. Christy pu arloso ke cocktail kali. Nang mante cocktail ke. Lam pa-ongpik laso amonit ji. Sana yani. Kopi kangtang nak inghap nang. Korpi katang nak inghap nangturphlak nangdangrak. Ye pagela nang korpi Rupali, nang korpi Rupali mesen lang ma ko, mesen lang bo ko. Jumepik lo. Kali nangphan ong pusi nanghang pu Kuru bhai. Dei, to thangthe, ong te ong chehang vet nang. Me te me chehang vet nang. Umrongso he. Umrongso ke arjulong bomlo. Sita nanglele lang, nungve ke mek-i pamai pamui anlo jo. Neli ghonta isi aphan si dochotpo, non 10 minute bak dote neli labangso live stream abang kepejutpo. Lasi kadokave ta nungve abang ke ning oi nangnelo. Lapen live stream pu abang ke neli mo community post along update thupo, ne komantu si kevangji ma. Good night, man. Good night, Python Hanse. Very, very good night. Kanghon nai amen ke barni seng pen Samphri Vangring pen ason. Atum pen area isi vetlo, Nilip Chokihola Kalangma chorolo ante. Umrongso vangtha. Neta nang chetong, oh, to, to, chetong nang, chetong nang. Lepson Kathar nang message delete peti tiri nang rengsui. Good night, sir. MLBB do ma ong hai, ini MLBB ot e. Dei, roasting video akimi, roasting video akimi penap theklongji. Nang Rupali, nang girlfriend Rupali atum pen area isi vetlo, Nilip Chokihola Kalangma. Thangthelo, mesenlo. Lepson Kathar. Oh, inghong ding poti. Ta, ta, ta. Inghong non, inghong non. Kohima lo ke komarli jo nungve ke. Alam abang pini. Anerlo mekjang longledet ke. Mek ta mekjangpo komarli. Penap ningve ta nanglangdunpo ik dei, to, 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 ne penap an adap alom, adap mane arni kangsam alom community post update po he. Ladetlo pulo tangte anle chethan nang, duji ave sita live pu abangke. Good night, good night everyone. Nungve ke la-an pen leng pon kok nang ma. Kohima lo jo, best well. Good night, good night, good night everyone. Good night, Rupali darling. Oh, sangpo neta. To kadokave ta ajo keme dei ho. Good night, everyone. Good night, good night. I'm ending the live streams now. Korjang number nangji ma? Malo korjang number nangji to koto. 986543210 lake korjang number lake madu le call la kimelo. Mek kejang alun he. Tu a e a a a. Mana na toi ho. Nang mek kejang alun bang a, mek kejang alun, mek kejang alun. Nang ne jang ser jang a, non sampri phudang a, tavolu thurong nang a. La nang rong marang a. Oke ho. Nang kedam a. Non ramen me lang choran a, ta seng ar ot po jang a. Lun kelun alun, to mek kejang alun si lun tiko, Komarli, ne pulo mati, se an ho, 1 hours an do nang pulo ke, non 53 minutes belang ke jo. La nang ro marang a. Mo borhi thi kedam a. Rahim kongve kevan ta, mo pipe la nangphan. Nal ho, Alipson Kathar. Ajat alam le chethan seta nang girlfriend Rupali Timungpi atum area anat pen request Karbi Funny CIF aphan. Rose vek tha. Okay, I accepted your request, Alipson Kathar. Apower thepik atum a-e ke diko sarbura. Nangpiso dolo ma, dolo to Alipson ni puyo. Padokok na. Sir, mekjang jedet amat neta mekjang dik. To non 5 minutes do nang ho. Ik isi alam pachini tha, arloso atum pi apotlo ente loyal apinso atum aphan chingki pame thekthedet titi ke. Loyal apinso atum ke boring pik. Chinilo ma? Kachingki mesen apinso atum ke, matured apinso atum ke boring pik. Atum ke bang program along le kanhur ta kanun thekthelo. Bang ning cheparong hur ta cheparong thekthelo. Laso apotsi non ke la, pilo ho, loyal apinso aphan ri bang avedet pu bang ke la loyal apinso kiriri atum ke lake chonphro chonjam arloso lo. Dei. Laksi me pen nangpulo mati ko lake loyal atum ke boring pik pulo ke. Playboy atum aphan pi apot arloso atum aning dokret, dok aning dileret ke. Lake lason lo latum, halatum ke boring det ke, ya ta klem hai detji ke mati. Dei, laso apotlo. Number he. Number abang ke Kiara Timungpi tangho ya. Good night and all is well. All is well. All is well. Everything will be fine. That means Allahu Akbar means God is great. Hawek sarbura lake point lo. Point lo tiko ne kaita point si ate hang si apni ingnar apji te ate hang. Don ji puji te thengno. Ante ne so Christi aphan ne ko-an ne loyal lo sita alang pi apotlo alam chubai ningjever. Chubai ningjever ante pisi nangpudun pon ita hot ekadelo. Nangli thangta kechoklem kechokche ave. Sita nangliphan si nangchobai rong. Kedelo inta labang ke. Kopi tong alang kamatha ne. Loyal atum ke lapulo. Lasi chingki kedet nangpo. Mo. Nang. Arloso van enpo pu apotlote. Tovar judam perok perak ma nangtum lok mate hem dam ni nong dun thada alamso pu ma he. Hem beng chok doyoi. Bindas. Okay, hadak nangsen nang call pon ni. Sir, kopi apotsi lam ningje thek aret. Chinine delu tiko ne ta nephan ason nangpupri didi anuttin ta. Non ne live stream kevang si lam ningje ret mo nangtum chetong lok te engthok sedi. Laso avik angbong vanon. Alipson Kathar to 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 to. Aphan rose vek neli kaita ready lo nangli video kelang dun ke MB ikdet sita kethap lo Karbi Anglong pen. Rose video ke nang henlo favorite ke. Thank you. Love you Kiara penan. Thank you. Natlo nang rong ke ne. Rai Alipson. Alipson Kathar la pelo B Vlogs aphan ne rong thanun tha. Nang ke pini pen right hand lo. So Karbi Anglong along ko-an si doji loyal apinso. Loyal apinso ke cheklang ledet hisap no dagi henlo. Chon phro chon an si bang klang chot ke. Doji bang kebong angbong pen inut puson dopo. Lasi pinso pinso 1 lakh apinso do pulo tangte 10,000 loyal longpo. Bang 10,000 aloyal longpo. Athema non ke hor kejun atum saide, biri kemong atum saide. Antar atum jong hile hor jun, jong hile biri mong, jong hile drugs jo sita atum a-girlfriend do. Chinilo ma? Atum aphan si aning ta kedok abang ke-ong. All India, all over India kedoji 10-20% bak dokokji. Kedo si ke-ong 50-50 bak dokok tahai po. Langhin, good night, good night, good night, 59 minutes. Hi sir, kalilo ke bon nangpo live stream si ho. 11:30 alo yo. Dei, kadokave aphanta good night lo ho. Mo puthot penap chetong thulo na. Penap ningve le angko puthot chetong. Ne nangthan thilang po laso alam dei ho, ne video along pen. Ne hala isi short video ke-upload do mati ko nalo ho, malong karju ho. Hem teplong. Ne ta aphrang ke hor junpik pu ne upload do ma ave. Hala ke ahok lo, ne lam lo hala ke. Dei. Dongkan arve yangji pinung veke. Choklo to komarli pangtonang ho dei ho. Kadokave aphanta good night. Mo penap ningve le angko puthot chetong thulo na. Pinungve abang ke lapu-an si kangton ponlo. Lasi nangtum comment ta lalo abang ke pinulo. Good night and have a sweet dreams for everyone. We will meet again tomorrow. Thank you for joining the live. One, two, three.